daûr a fâ? A polsâ. Oh. Dai, sù mo. Che o vin di lâ in paîs, e jo o ai intenzion di lâ a pît e o ai chê di fâ moviment. Ah, a ti no ti covente fâ moviment? Ben no, o ai capît, o larai bessole. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, lame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Oh, mandi amîs! Sêso vignûts voaltris a fâmi compagnie e par lâ a fâ la spese? Oh, ce ninins! Se o spieti Vigji, jo. Ah, ben rivât, siôr Vigji. Mandi Daria, o ai non Agata. Ancje jo o soi come te, mi plâs tant fâ spesis. Par me al è divertent. A ti ti plasie? Maman. Mandi Agata, sì, mi plâs un grum fâ la spese. Par esempli, mi plâs viodi i colôrs, opûr sintî i odôrs e i profums che a son inte buteghe o li dal pancôr. Ah, jo o soi pronte. Fruts, viodìn cumò ce che o ai scrit su la mê liste. Miluç, coce, pan, poleç, ûfs, aghe, yogurt e biscots. Sì, al è dut. Fruts, sêso pronts a fâ une aventure cun me a fâ la spese? Vignît. Tachìn cun pomis e verduris. Oh, cjalait fruts! Un biel miluç. Ce disêso, isal bon? Madûr? Eh sì, fruts, cuant che o comprais pomis e verduris, o vês di viodi che a sedin di stagjon e madûrs, ma no masse, e no àn di rivâ di masse lontan. Dibant comprâ vuê armelins o pierçui, che e je miôr comprâju dilunc dal Istât, che e je la stagjon li che in Italie a cressin e a madurissin. Oh, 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 il pan, ce bon! A mi mi plâs un grum a gulizion cu la marmelade. O preferìs comprâ chel fresc li dal pancôr che chel confezionât, ancje se chel confezionât al è plui comut, sì, ma o preferìs comprâ chel cence vuelis che a fasin mâl, come par esempli chel di palme o chel di colze. Ancje i biscots, par esempli, no rivarai mighe a fâju ogni setemane a cjase. Duncje o lei simpri la etichete e o cîr di sielzi chei miôr. I ûfs! Cjatâts! Cuant che o sielzi ûfs, o voi simpri a lei su la confezion la sô etichete. O preferìs sielzi ûfs che a son stâts fats di gjalinis che a son stadis libaris di zirâ tal curtîl, pluitost di chei fats des gjalinis che a son stadis arlevadis in chebis. Ancje il yogurt, fruts. O preferìs comprâ chel che al è stât fat intes nestris latariis, Fasêt ancje vualtris cussì. Fâ la spese al è propite biel, si imparin simpri robis gnovis. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ ta cheste imagjin di un barachin, in 5 seconts, lis cocis. Lis cocis a son ca. Lis veviso cjatadis? Brâfs! Cumò provait a cjatâ in 5 seconts il pan. Il pan al è ca. Lu veviso cjatât? Brâfs! E il formadi? Dulà isal? Lu veviso cjatât? Brâfs! Cumò provait a cjatâ in 5 seconts l'ai. Velu! Viodìn se o rivais ancje a cjatâ lis confezions di salse di pomodoro. Cjatadis ancje chês? Brâfs! Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. La principesse sul cesaron di Hans Christian Andersen. Conte gjavade di Il tesaur de leterature pai fruts. Edizion Arts Grafichis Furlanis e Clape Culturâl di Aquilee. Al jere une volte un princip che al diseve: «Jo o vuei cjoli une principesse vere, se di no, no mi maridi.» Al tache alore a fâ il zîr dal mont par cjatânt une propit vere. E, par dîle come che e je, principessis a 'nd cjatà dapardut, ma lui nol jere persuadût che a fossin veris. I pareve simpri di viodi in lôr alc che no i leve. I tocjà di tornâ tal so ream malapaiât e gram, par vie che nol veve cjatât fûr ce che al cirive. Une sere al temporalave di fâ pôre, lis saetis a brusavin il cîl, i tons a scjassavin su dut e la ploie e vigneve jù a selis. Un montafin! Tal mieç di chel davoi trement si sintì a tucâ su pe puarte dal cjistiel e il re al corè a vierzi. E comparì sul pat de puarte une fantacine. «Fasêtmi jentrâ, o soi une principesse!» Une principesse? Ma in ce cundizions! La aghe i spissulave jù dai cjavei dentri tes scarputis e i leve fûr pai tacs. Ma jê e contindeve di jessi pardabon une principesse. La regjine mari, che e jere ancje fine, e pensà: «O cognòs ben jo une maniere di tamesâ il pûr dal impûr.» E cence fâ peraule cun nissun, e jentrà te cjamare dai ospits platant un cesaron te sachete. Po e metè un parsore chel altri 20 stramaçs e parsore vie, un daûr di chel altri, 20 plumins. Po dopo la principesse e lè a durmî. Tal doman di domans, a pene jevade: «Altece, cemût aie passât la gnot?» «Oh, nuie ben, no soi stade buine di sierâ voli dute la gnot. No sai ce che al jere tal jet, ma al jere tant dûr che o soi dute fruçade. Ce martueri!» Chestis peraulis a palesarin che e jere pardabon une principesse. In fin dai fats, cuale femine che no fos une principesse reâl podevie vê la piel tant delicade di sintî un cesaron sot di 20 stramaçs e di 20 plumins? Il princip le cjolè daurman persuadût e il cesaron lu fasè meti tal museu là che al varès di jessi ancjemò, se cualchi colezionist nol à rivât adore a puartâlu vie. Cheste e je une storie vere, come che e je vere la principesse. Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Contentâsi. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot. Ors, tu sês deventât bravonon a balâ. Dut merit to, che tu mi âs insegnât a contâ fin a vot. O soi une vore contente. Cuant che tu vuelis, o lin indenant cu lis lezions di matematiche. Par cumò mi baste balâ. La matematiche. La matematiche che tu mi âs insegnade e je une vore utile. Pardabon? Cuant le âstu doprade? Par contâ il mangjâ pal Invier. Noaltris ors o lin in letarc, savevistu? Ce spetacul! Alore o pues spiegâti ancje lis moltiplicazions. No, vonde! O lis divisions, lis sotrazions. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. O Cjaminavi te boschete plan plancut e o sintivi la aghe a cori. Ve lai crots che si butavin tal roiuç. Crac, crac. E al cjantave un ucelut. Cip, cip. Just in chê. Joi! Ce dolôr! Joi, joi! Mi fâs mâl sot chest pidut. Joi, joi! Viôt culì sot, par plasê, e po dimi ce che al è. O ai pestât une biele balute, une des tantis schite culinute, compagnis dai riçs, però no si movin, dome sburtantlis lôr si marcolin, plenis di spinis zalis e maron, cussì profumadis, sâstu il lôr non? Un non speciâl, tant che bielis pipinis a colin dai arbui. O ai pestât une biele balute, une des tantis schite culinute, compagnis dai riçs, però no si movin, dome sburtantlis lôr si marcolin, plenis di spinis zalis e maron, cussì profumadis, sâstu il lôr non? Un non speciâl, tant che bielis pipinis a colin dai arbui. Si clamin cjassinis. Vigji, âstu viodût che ti ai compradis lis tôs crochetutis cul salmon preferidis? Cheste volte tu lis âs sielzudis tu. La prossime volte che o larìn a fâ la spese, o sielzarìn prodots tipics de nestre regjon, sì, come par esempli il formadi Montâs o il persut di San Denêl. E dopo, ah, sì, brâf, Vigji, la blave di Mortean o il sirop di saût. E dopo, oh, sì, brâf, Vigji! Oh, i biscots S di Raviei. Ce bogns! Tu sês il solit goloson, tu però, eh? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.